Саһыллаах эһэ Биирдэ эһэ аһы булбакка аҥардас эмэҕэ эрэ сиир идэлэммит. Бу сырыттаҕына саһыл көрсүбүт уонна маннык диэн эппит: «Хайа бу, атаһым, туох буолан эмэҕэ сиигиний?» «Аһылык түбэспэккэ маннык аһыыр буолбутум эбээт» диир эһэ. Саһыл ону истэн этэр: «Оччоҕо миигин кытта бииргэ олоруй, миэхэ ас баар ээ» диир. Эһэ саһылы кытта барсар. Саһыл хороонун чугаһыгар тириэрдэн эһэтигэр уон үгүрүөнү чохчолоон биэрэр. Эһэ ону сиэн тотон-ханан баран этэр: Дьэ, билигин аһыырбытын була бултуу бардахпыт дии. Эн уон туора харахта бултаан кэл, мин уон үгүрүөнү булуум диир. Онуоха саһыл хоруйдуур: «Туора харахтар бэйэм баспын хатырыахтара» диэн сөбүлэммэт. Ээ, хайа бу киһи куттаннаҕын. Туора хараҕы бултааһын туох улахан дьыала үһүнүөй? Санаабын уурдарбын мин хаһы баҕарар булуом этэ. Эн куттанар буоллаххына, туора хараҕа бултуу мин барабын диир эһэ. Ол курдук бараллар. Саһыл үгүрүөлүү эһэ туора харахтыы. Саһыл үөмэн чалахачыйар сотору буолаат уон үгүрүөнү тутан дьиэтигэр кэлэр. Арай атаһа эһэ суох эбит. Күүтэ сатаата күн киэһэрдэ. Эһэтэ сарсыныгар диэри кэлбэтэ. Саһыл санаата: «Атаспын туох былаҕайа былдьаатаҕай?» диэн эһэтин суолун ол баран биир хонуга тиийэр. Уҥуоргу кэриититтэн саһан көрбүтэ, туора харахтар эһэтин хайыы үйэҕэ өлөрөн, тириитин хатараары тиирэн ыйаан тураллар эбит. «Һоо, атаспын өлөрбүттэр эбит!» Ол иһин иннин бэркэ быһа этиммитэ, сэнээбититтэн топпут. Туора харахтар баҕайылар киэһэ аһыырдаах эҥээҥнэспэт дьоно турдахтара эбээт. Ону хата мин уруккаттан да билэр этим диэн баран хороонугар төннүбүт.